Khrihfabu a rian pakhat cu zumtu pasal kha si i thlarau tefa tampi va ngeih kha si i cu thlarau tefa tampi hna nih cun tah Khrihfabu ah anih cu thlarau lei ah kan pa, thlarau kan pa ti timi biafang khi hman dingah a ṭhami a dikmi si maw? Kan pa, kan pa ti hi Jesuh nih cun kan pa, kan pa ti hi hmang hlah pa pakhat lawng nan ngei tiah a ti. Laimi hi kan pa, kan pa ti hi tampi kan hman i Mirang nih cun kan pa, kan pa ti hi an hmang lo. Anih hi a ka cawnpiaktu, lam a ka hruaitu saya ti khin an hman i kan i Lai lei hi ka pa ti hi a thlum tuk in kan ruah caah si lai cu thlarau lei thlarau lei kan pa, thlarau lei kan nu tiah voi tampi an hman. An hman lainak a ruang hi thlarau lei ka pa timi Baibal ca pakhat hmanh um lo. Amah belte Paul nih khan Timote kha ka fa tiah ti, my son, ka fa tiah ti caah khan, ah, Paul nih ka fa ti caah khan, Paul nih Timote kha ka fa ti caah khan Timote nih Paul hi ka pa ti ve ṭheo lai ti khi si lai cu. Khi ahohmanh nih khan Paul ka pa ti khan ahohmanh nih an ti bal lo. Sinain Paul tu nih khan amah thawngṭha chimnak in a ṭhang a lianmi sin a tinak caah ka fa tiah ti caah khan aw ka fa ti caah a pa si ve ṭheo lai ti khan lak caah khan pa timi an hman bia kha si. Sinain thlarau lei ka pa tinak nakin Bible ning in kan hman hnga dingmi cu ka u ti hi si. Ka u ti kha hi ka u si hi ka u ti kha a rak deuh a rak dik deuhmi si ti kha chim ka duh. Sinain Hak holh belte ka nau ti hi Hakha nih ka nau an in ti ahcun an in thong colh lai. Cun khakha ka nau kha cu khi Hakha mino deuh hman ning cun nek zomhtaih nak i hman deuhmi a sin ka thei ka palh sile cucu nan van remh lai. Cucaah cun ka pa tinak nakin ka u thlarau lei a kan hruaitu, thlarau lei a kan cawnpiaktu hei ti tu kha cu a ṭha nain ka pa ti biafang hi cu Laimi contact in dah kumkhua ka pa ti kan va auh hna ti dah lo an cun ti hi keimah ka hmuh ning cu si. Von pehpar awk a rem ngaimi cu Laimi nih kan pu A hmaan deuh rua lo tiah ka ruah ve. Baibal nih pupa a timi cu Abraham, Jakob te hna kha Baibal nih kan pupa tiah a ti i nihin ah kan pale sang sangfen, sang vanlo, nawltling, zaling kan ti pawl hi kan pupa tiah Baibal nih a ti lo i sinain kan upat hna lo tinak kha si loin hi hna hi zumtu hmasa hruaitu hmasa an rak si ti kha a si. Cucaah cun kan i auh kan i kawh ning le min kan i sakmi hi Bible lo ning khin kan i ko kan i au tawn rua na ti bantuk khan maka kha a hong si tawn i cucaah cun kei zong vei thlarau lei kan pa an ka ti ahcun ka sam hi a ling urmar i ka thinlung nih hin a celh lo. Cu dirhmun cu ka nunnak nih a phan lo ti hi ka ruah peng i cucaah cun khi ma ca auh kha ka duh lo ngai i phundang deuh i von auh khi cu a ṭha deuh ti khin ka ruah ve tawn.